Suara kucing, Sob. Lah, kan cuma suara kucing, Bang. Kalau suara buaya baru. Ngomong-ngomong suaranya buaya gimana ya? Adek, udah makan belum? Ya juga ya, buaya darat. Nah, yang bikin mereka takut saat itu sebenarnya mereka nggak punya kucing sama sekali. Tapi kok ada suara kucing gitu? Jadi, dari manakah sumber suara kucing itu ya kan? Kita lihat video lengkapnya. Tú no eres un gato. Ay, ¿qué es eso? Vete de aquí, ¿quién eres? ¿Qué es eso? ¿Quién eres? Te estoy grabando, ¿quién eres? ¿Por qué estás aquí en mi casa? Tú no eres un gato. Tú no eres un gato. Te ordeno que te vayas de mi casa. ¡Ay!